पाउजेद यमपम ओइबा मरु ओइबा पाउ खरा अपडेट तौजरे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की खोंगसत मांग ओइनन सिक्योरिटी की अकनब सेक्शन थौरंग लौकटख्रे मणिपुर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी लाखलिब तांग मरीद इम्फाल लाकदोरे मांगना मणिपुर लाकदब खोंगसत असिदा यखाई तिंखाई थोक्तनब मणिपुर पुलिस सेक्शन थौरंग लौकटप ओइना मफम कयादा कॉम्बिंग ऑपरेशन चथब आवरे ngase pung nipan makhairom tarakpa adwaidagi imphal east police na wangkai thanga fat ki maning thangba maikei da combing operation chathage yumjum da changtuna chathagi pa operation adu da myoi kyamarom amom ta oida masagi saktak che puthok anduna verification chathage adu mo pumi phami pon amata yaukhide nagalamorom da ngasi ayuk pung taruk makai dagi ayuk pung nipan taram dai fawba imphal west district ki manung chana laiba gari gi akoibda imphal west district commando ki tem amana combing operation chathage District asigi additional SP operation ki miang maga da sathakiwa operation adu da chawrak na jumthong marfurong ki mioi cham amam to oina saktak se pothok anduna verified tawki adu operation adu da mifam ipun ki paudi leite Nagalam da lagliba tang mari da lakadurba India ki Prime Minister Narendra Modi ki Manipur khongsat asida Impal East ki manung chana laiba hafta kangjebung da pangthokadurba miyam ki mifam da lamdam asigi paikaliba asoba development project kaya sangarambaga loidana project kaya amachu ureng tamlagani age Magi khongsat asida maruiba development project wariba barakthong kairaugda nauna sariba covid hostel jingai jing water supply scheme abadi manipur gi manung hanjinna lairiba mafam singda internet amasung mobile network ki khudong chaba phangnanaba mobile tower kya su miyam da kusina ramgani aire loinda janems da nauna sagat kada bapang chama yangkai gi cancer hostel kilometer chama taramathoi sangba national highway ki project amade new sekwanta nauna sagada government residential quarter na singba development project kya su Prime Minister na urepung tablong gadore. Maragasi da Narendra Modi ki Manipur Kangleipak khongsat korkom na boycott tawkre. Thasi ki mari da India ki Prime Minister Narendra Modi na Manipur Kangleipak ta lakani hariba mahaki khongsat asi lamdam asigi miyambo. Sakulam mi da khongsat jangna purak na ba amade ning tambalepak amaki miyam da fangfam thokpa malhem gi miyam da janaraba haksing adu piram na banate masidi mamang tawkibagom. Democracy ki maikum uplaga mikhal ki lang thak tuna miyambo wai dharaga lamdam asida India ki lang thak tuna miyambo yai dharaga lamdam asida India ki loilam makha tana chathanaba amade mara cheranaba hanagi thoksil adumangne maramudana Prime Minister Modi na lakadaba namit asigi epung amadage mangai lamdam asida lairiba matam phawba korkomna boycott tawbaga loinana Manipur Kangleipak pumba total shutdown tawthokle adhingbasina ana laik mehau langpok Ising hamasung asi anaki thabak tharam sing de konsel loi aina korgong ki media coordinator M Sagen ba na kudek piduna thatorakpa cherola mana phangdorakle cherola tun makhatan ai Narendra Modi ki handaki Manipur Kangleipak khongsat aji satliba sahi ase angan basarokta pangthokadoriba Manipur Kangleipak assembly election ki vote khompalak pane India ki lebak sing da mikhal haibose lebak asiba democracy chatpa lebak ne haina malemda Sakdak pudanatana India asi malemda khwaidigi chawba democracy satpa lebak ni haina international community da claim taunanabagi amata ngairba fijang smoke screen natragana khulai ne mikhal gi khulai asina India malem gi miyambo lang thak tuna lebak ase miyam da sanariba ningtamba mafung phana leiriba asengba democracy chatpa lebak ni haina lana masak tak tuna United Nations da chawna mafum kalle Minamba asina asoba pangal natragana khulai oiduna Indian handaksu United Nations Security Council ke non-permanent membership ki fida kanbangam khre loinana United Nations ki subcommittee ahum ki chairperson ki pamjo phangre haire cherolatuna makhatana hai India ki ningtam basi masakang daba amasung ikai khum nadaba laibakni Article 370 ki matung inna special status lairamba Jammu and Kashmir state bo ani thoklaga khaidok laga Kashmir bo union territory oina thamkhre Han state waramlaba lam abo union territory ki thakta amuk inthagiba basi Indian union ki puari ki khongsata Kashmir ki thaudogasin ahan bane masagi constitute amaling jaduna masagi matung inna madugi matuk inna mikhal tawraga miyam gi mihuna sembal legislature amalairaba ningtamna leijaramba Manipur Kangleipak bo leibak asigi amadi malem gi sanagaglon punamak thuwairaga lausilaba madungda mahaki state sengi makara khwaidagi hantaba thakta thamgraba matungta ingkumja Lesing amaga sampan umbudrani thoigi January kunmathoi khakta da Manipur Kangleipak po India state moida sakangke masina maming tagi wane atopa pau amadana former MLA Aza A Simbre laikhidre 45 singai assembly constituency gi former MLA Aza A Simbre ngasi Okro district hostan da khangaudan laikhidabada
maikay kiyadagi awawa phongthok narakle nagalamromda lakadoriba cabinet meeting da BDF sing demand sing pass tawbinaraba Manipur gi Chief Minister gi pungning singsilagle ngasi BDF sing police department da leiduna sahi tarabe humdoi hiana Manipur gi lura law and order gi tanpham kiyada Manipur government gi pateng pangtuna lagle adubo BDF sing tanduna lagliba demand sing kasi chu Manipur government tasin usinadana leire BDF sing ba matam ga chuna bamong da sengkat piba BDF sing da 13 month fe piba rule and regulation semdok pidun regular tanba yauna demand kaya tanduna lagle satkiba taragani thuisuba BDF rising day with the minister and Pirena thabak da onthok thanabagi damak iba serol perik nabagi haiba matungina April lisingani kunmathoi da pisan kre adu official process da ayida kai piduna lagli Hanajiripam district BDF welfare association ki publicity secretary U Babu Ton Mitaina thokpa charola mana phongdoragle Cherola tun makatan hai BDF sing ningsing biduna lagliba cabinet meeting asida BDF sing demand sing pass tawbina da Manipur gi Chief Minister gi pungning sing silagle Cherola tun makatan hai BDF sing bo nungsi biduna lagliba cabinet meeting asida BDF sing demand sing pass tawbina da Manipur gi Chief Minister gi pungning sing silagle Cherola tun hai karigumba pass tawbina bataragati thasi gi mari dagi All Manipur BDF welfare association lawpa phirep khudingda Jiribam BDF sing support tawgani haire India da nongmada miyoi lising kuntaret jamanga yankayumda COVID positive oikre Omicron gi apunba masing lising amaga jamanga kunmanga sukre India da COVID third wave ki February thada yauroba iyai India da COVID-19 laisada sigi fibam nongma gi lusalakhiba ga loinana haukiba pungkun mari asida leba kasi ke waina nauna miyoi lising kuntaret jama yankayumda COVID-19 positive oikre loinana apunba confirm case masing su wangkalaktuna Kurorahum lak nifuga nifan lising marfuga mapan sama kontraga nithoi sugre ngase pung nifan pabuda Ministry of Health and Family Welfare na thadora kiba report ki matungina hariba matamasi ki manung than dauna miyoi chani marfuga mari se kiba ga loinana laisarasina maram oitin laikidaba apunba masing su lak mari lising marfuga mathoi chadet omputra yaukre amarumda matamasi ki manung than laisarasida gi miyoi lising mapan chani nifuga mapan gi fibam phagalaktuna Tongan ba hostel sing dagi discharge tawkre apun ba discharge tawkiba masing su crore hom lak refuga ni thoi lising marfuga mari samanga homfuga ma thoi sukre phibam phagalapagi changsa da marfudrani pandasmik ani tareta handarakle haujuk leba ga sida laisat asigi apun ba active case masing lagama lising kuni thoi chanipan chupna am oire hariba asigi manung dam yoi lising nifan champan nifuga mari ki phibam lori ana so ministry asina makha tare ministry asina thadora kiba report amagi matungina hausi Omicron variant asi India gi state kolomdoi amasong union territory homda sandokiduna apunba confirm case masing lising amaga samanga kunmanga yaukre adu bahari ba asigi manung da fibam phagalaktuna mi samanga homfo ti charge tawkre laiba gasda Omicron laichat asigi oriba fibam masi Maharashtra da chambi homfo Delhi da chahum homfo ga mathoi Gujarat da chamaga kunthra ga taro Tamil Nadu da chamaga taraga taret Kerala da chamaga sunna mapan asina singmane Housing India da Omicron variant asi thengnaba Union Health Ministry na state of Union Territory singa pungkun bari chuna thabak lohatuna laire oirangni fibam asida Union Health Secretary Rajesh Bhushan nagaran state amasung Union Territory singi Chief Secretary singda chithi iduna tagai fatana lokot kadaba thabak singa madi darkar oiba vaccine amasung infrastructure ki matangda khangan khre aina Health Minister su phongtorokle India ki capital Delhi da haukiba aten matamda laichat asigi fibam singthaningai oina handaru baso Housing Omicron variant jauna COVID ke laisalasi sathi pamongda sandurakle Haukiba pungkun mari asida Delhi da miyoi lising ani sadret taraga taruk positive warakiba ga loinana apunba active case masing lising taruk chahum umpuda wangat khe laisarasina sogal laba Maharashtra ju Omicron variant gi sandokpagi sang khwaiti gi wangda laire Housing Maharashtra khakta da apunba Omicron variant positive oiba masing samri umpu yaukre Housing lebak asida warakliba COVID-19 amati Omicron variant gi fibum asida COVID thar weba se February thada peak yauraba yai aina panare Atopa pau amadana aina DGP oringai abaspa asi draconian ekni haikrabani Joy Kumar Manipur Police ki DGP oringada Armed Forces Special Force 1958 abaspa ek asina miyam ole draconian ekni haikibal laire Manipur abaspa lokthok matam moirabane aduna abaspa asi lokthok nanaba miyam na yaw hoba mathau tai haina Manipur gi Deputy Chief Minister Yumnam Joy Kumar phangdokre wafam masing asi National People's Youth Front NPYF Katrigau Union Achinduna Katrigau gi KYC ground fang thokiba one day Youth Convention thorom da phangdokibane Tarumadu ay angan bada bike rally ama Katrigau Kendra gi intending candidate oiriba Sak Nurul Hasan Alam tharaba matung KYC ground da Mewika tinduna Youth Convention pangthoke
Tharomadu Atoiba Mitunglen Oikiba, NPB National Vice President Suariba Manipur Chief Minister Y. Joy Kumar Hai. Manipur Sahi Karagi Mamang the police na Nobay Kondok Lagasian Bagi Fibam Lerambado. Mangna DGP Oidun Anoba training Kia Piki, Maduraki Manipur Asi Fibam Pagalake, Aduna Manipur Dagi Afaspa Asi Latok Pamatamoire. Amaromda Kedrigaugi NPP intending candidate Nurul Hasan Bosawali Bamiam, Asina Board Kagani Aiba, Maungodu Le, Pasina Kedrigau Kendra Kaknatan Ati Kendra so, NPP Mirep Karakane. Education Jautrabadi Kari Togani Aiba Wakal Kan Bangamde, Aduna Mid Oribasing qualification Kam Wangbagi Aibasuna Nagadabane. Nurul Hasan qualification Wangbana, Magna Togani Kalipa Wakalol, Impal Mayolda Mirep Oribasing of Fauba, Kande Aiba. Electoral politics the Manipurgi, Nahasing Yautan Afaba, Mute Kanadabu Honorabasi Afabani Ike. Tarumadu the Kedragokat Kendraki, NPB intending candidate Sek Nurul Hasanda Hai. Kedrigau Kendrasi Sakutpa, Inktapa, Atai Kendraki Mangjil Tabat, Kamnadabam Hang Hondatuna Lagle. Ena Kudung Chanabam Yam Nanung CBU, Handletum Liver, Kedrigau Fibum Asi Asukimatik Mong Tadaba Ibet Oi. Masima Mangi Mute Kaki Basina Miam Gisaba, Nintina Totapi Kudamne. Miam Nazo Afabatabak Togadapa, Muting Tagat Ike. Ataupa editorial gi kalam amadana MR amadi IRB strength tasengmak walivra thikatse status gi law and order ngakpada soba saruk yariba Manipur Rifles MR amasung Indian Reserve Battalion IRB strength asina law and order ngakpada watle habik damak Manipur government lairiba strength asidagi hangkana bagi damak anopa person kyamar logna bagi damak bangthokpa thokpa recruitment bangthokpa loikraba kuiraba phawba aidok pitana laire Laukiba recruitment aduda sarugya kiba candidate singna recruitment aidok pinaba khongsan kyasu sanction kre adubo aidok tana husik lairiba government asigi mapon sidik loiselakadore government asigi loikataba matam naksilakpaga loinana candidate singna so recruitment aidok piramboidra haibagi mipaina ragle candidate singna aidok lomdana government asig loikad gadra haina mipaina bagi maram amade recruitment asida mai pakna bagi daba government asigi mari lainaba thawpuriba singda haijan nonjabaga loinana chanabi punamak tawkiba singado Arimbada Taragadra Ibasine. Houseki government Tabak Amapanga Beged Maksanabi, when a thing Nariba, Sail Asisu, Larabati May taking Naribasina Putopada, Hek the Aribas and Pump Oidaban Ariba Lantum Kaibana Dragana. Nagnabakana Kanadagi Punabana Ampo Oibana, Idok Lamroidra, Ibaki Painavane. Candidate sing Nami Pinary Vasina Nakalamrom the Lajarabasu, Sinabada Konatre, Iduna Anopa Parson sing Amuk Launa Nabakinabak, Tarang Punamak Loikerga to Minalasinba, Asinati Anopa Parson Lautrabasu Ari, Ivani, Hindalabasu Jai. Laudrabasu Jarumgani Abakitazabasu person Kia Masamasaki duty Satanamimda Lainaba Camrum Jauri Makwinamimda Adamuk Lane Ribasi Makwiki Tagi Talutaki Makok Tongbasing the Tagi Asuk Kakpa Aina Janaramkani and so high. Masining Tina Tigalaka Asumbu Epatarabadi government and Tita Sek Toroga Mukana person Camrum while Ibanu Kantulaga Matau Masing do recruitment Tokibasing Aduge qualified Warbasing can be but Jungani Aduga law and order if you so Pagaran Bangamgani Bangtoki recruitment Adu Bangtok Lamdaba Haibadi another person Lopaki Matau Taram the Badagi recruitment adu Hidok the Waragana Yamna Mayek sing the candidate sing the Hidok Larue Kansan Tauri I know talk people Chumle Maduna candidate sing Abdi government Kimarata Nakai Amasangani Now my caption Lamble Prime Minister Kongset Mango Eden Operation Satagre Ngarang Bidang Pungipan Makarum Tabada Impal East District Porompat Poliski Manungchanba Brahmapur Lal Zila Lak Palikai Labor NPP give wood Office way bajum amada sakang da pusing na may round kaya kapsalap le. Hariba NPP give wood office asi saikom mangleb sa hiyong pukutarit suraba miyoy amagijum da hang ba office ne aire. Sakang da pusing na may kapsalap pa adu da miyoy amata asok kapan yaw da baso yung kopliba tin fauduk na jum adu da nangay paru tasilake. Sakang da pusing na may kapsalap pa adu ba saning da fauduk na ngasi laikay adu da miyam na wakat mi pampangkre. Makatarak pa ato pa pao amadana napi mafan lag anigari wat po ba Yauba next slide Nifogamari surrender Taure. Satisgargi Sogma district Nupi Mapan Lag Anigiri Wat for Yauna next slide Nifogamari Sarga the Sangjatuna surrender Taure. Magwenda Sangjaki Vada Kusuk like Yasu Yauri Aire. Amadising Anitaraga Mapangi Polgua Mother Satakipa terrorist addicted Senaba Saminder Security Captain Arke and SNC Pauna Aire. Mata Vaisnab David Laisang the Netkind about the Taraganito City Taraga Taruk Sokle. Jammu Kashmir gi Prata Manakta Lipa Mata Vaisnab Devi gi Laisang the Tokiba Noaitaba Tautok Amada. Like Kurumbasingi Makeda Netkind about the Taraganito City Taraga Taruk Sokle. Tautogatu Nongalam Taipung and Minute for Pangarum Taba the Tokibane. Tautogatu Prime Minister Natamoy Sok and Waitaba Fongtok for the Loyan and the Lake representing Munda. Market relief fund the Lupa Lakani ni Abadi Asopasing da Lupa Lising Yankai Pigani and Lak Tokre.
अरबिदा कंटेंट सिंग असिगे मरुइबा पाउ खरा असिबा पाउ तमजरिबा मणिपुर लोकल न्यूज यूट्यूब चैनल अमदी फेसबुक पेज असिदगी यंगबिरिबा पुनमक पथागजरी चैनल असन अतोमदा कानरबदी सब्सक्राइब तौबिद्रिबसना सब्सक्राइब तौबिरम बलोइना लाइक एंड शेयर तौबसु काबिगन नमपो अमक हन्ना थागजरी।